Nongnam Chethangklong Biswanath College along admission kendunji aphan pura principal ahin pen arsikjit abirta kapangdakpon. Karbi Farmers Association ahin pen Kirilangso alangsun along kapangthir asai kedengpon. Neli birta thanbang Sondro Sing Rongpi. Aphrangsi Biswanath Karbi Live kelangver kachinghon arat don aphan adap keme akardom nangpachedeklo. Kardom. Tangte pini arsikjit lapen sodak abirta non angton pen arjuitha. Pini kechengsi arsikjit abirta pu henlo. Nongnam Chethangklong a college mate Biswanath College along admission kendunji lapen lo kacharlidunbom atum aphan principal ahin pen arsikjit abirta non angton pen arjuitha. Pirthe adang kachi-unphlup avur mate corona virus avur ajoine penang an lo kacharli a-osomar atum katikuk dokoklo. Lasi satlang tokte pin penta satlang pa-unlo bonta lo kacharli a-osomar atum admission ahin ta puthot katikuk penang an dothukoklo. Lasi Biswanath College along admission kendunji lapen lo kacharlibom atum aphan principal ahin pen arsikjit kapachini alamthe non angton pen arjuitha. আমি সকলোৰে জ্ঞাতাৰ্থে জনাওঁ যে ইতিমধ্যে বিশ্বনাথ মহাবিদ্যালয়ৰ উচ্চতৰ মাধ্যমিক প্ৰথম বাৰ্ষিক বিজ্ঞান আৰু উচ্চতৰ মাধ্যমিক প্ৰথম বাৰ্ষিক কলাৰ নামভৰ্তিকৰণ প্ৰক্ৰিয়া ইতিমধ্যে আৰম্ভ হৈছে। আজি উচ্চতৰ মাধ্যমিক প্ৰথম বাৰ্ষিক বিজ্ঞান শাখাৰ নামভৰ্তিকৰণ ইতিমধ্যে হৈ গৈছে আৰু আমাৰ তালিকাখনত থকা যদি কোনোবা ছাত্ৰ-ছাত্ৰীয়ে ইতিমধ্যে ইনফৰমেশ্যন নোপোৱাৰ বাবে যদি থাকি গৈছে, তেওঁলোকক অনতিপলমে আমাৰ কলেজত আহি কাৰ্যালয়ৰ লগত আমি যোগাযোগ কৰিবলৈ আহ্বান জনাইছো আৰু তেওঁলোকক পৰৱৰ্তী আমি এটা দিন দিম, সেইটো দিনত আহি তেওঁলোকে নামভৰ্তিকৰণ কৰিব লাগিব। অহা কাইলৈ ছাত্ৰ-ছাত্ৰীৰ জ্ঞাতাৰ্থে জনাইছো, অভিভাৱকসকলেও যদি এই ভিডিঅ'টো তেওঁলোকে দেখা পায়, তেওঁলোকে এটা কথা মন কৰিব, অহা কাইলৈ উচ্চতৰ মাধ্যমিক প্ৰথম বাৰ্ষিকৰ কলা শাখাৰ আমি তেওঁলোকৰ যি দৰ্পণ পৰ্টেলত তেওঁলোকে নাম দিছিল আৰু পৰৱৰ্তী সময়ত আমি যি চিলেক্ট কৰিছিলো, চিলেক্ট লিষ্টৰ পৰা ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকলক অহা কাইলৈ মতা হৈছে। অহা কাইলৈ তেওঁলোকৰ ডকুমেণ্টছবিলাক ভেৰিফাই কৰি তেওঁলোকৰ নামভৰ্তিকৰণ প্ৰক্ৰিয়াটো আমি সমাপন কৰিম। অহা কাইলৈ উচ্চতৰ মাধ্যমিক প্ৰথম বাৰ্ষিকৰ নামভৰ্তিকৰণ প্ৰক্ৰিয়া আৰম্ভ হ'ব। সমান্তৰালভাৱে আমি স্নাতক পৰ্যায়ৰ প্ৰথম ষান্মাসিক কলা শাখাৰ নামভৰ্তিকৰণ প্ৰক্ৰিয়া আমি চাৰিটা দিন ৰাখিছো। মনত ৰাখিব, আমি চাৰিটা দিন, সেই চাৰিটা দিন হ'ল 11 ছেপ্টেম্বৰ, 13 ছেপ্টেম্বৰ, 14 ছেপ্টেম্বৰ আৰু 15 ছেপ্টেম্বৰ। এই চাৰিটা দিনৰ ভিতৰত আমি প্ৰথম দুটা দিন, 11 ছেপ্টেম্বৰ আৰু 13 ছেপ্টেম্বৰ, আনৰিজাৰ্ভ কেটেগৰী, তাৰ মানে জেনেৰেল কেটেগৰী। ইয়াত এটা কথা লক্ষ্য ৰাখিব, কোনোবা হয়তো ST, SC, OBC কেটেগৰীটো আছে, কিন্তু তেওঁলোক জেনেৰেল লিষ্টতে পাইছে। তেওঁলোকক আমি যিটো ইতিমধ্যে তালিকা প্ৰকাশ কৰিছো, www.biswanathcollege.in, আমাৰ সেই ৱেবছাইটত ইতিমধ্যে প্ৰভিজনেল মেৰিট লিষ্টটো ওলাই গৈছে। গতিকে আনৰিজাৰ্ভ কেটেগৰীত জেনেৰেল লিষ্টত যিমান সংখ্যক ছাত্ৰ-ছাত্ৰী আছে, তেওঁলোকক আমি দুটা দিন দিছো, অহা কাইলৈ 11 তাৰিখ আৰু 13 তাৰিখ। এই দুদিন আমি আনৰিজাৰ্ভ কেটেগৰীৰ ছাত্ৰ-ছাত্ৰীৰ নামভৰ্তিকৰণ কৰিম। তাৰপিছত 14 আৰু 15 এই দুদিন আমি ৰিজাৰ্ভ কেটেগৰী, যেনে SC, ST Plains, ST Hills, OBC, MOBC, লগতে extra curricular quota হ'ল, এই যি ৰিজাৰ্ভ কেটেগৰী আছে, ৰিজাৰ্ভ কেটেগৰীৰ বাবে আমি দুদিন সময় ৰাখিছো, সেয়া হৈছে 14 আৰু 15 ছেপ্টেম্বৰ। আৰু মই সকলোকে, আমাৰ বিশ্বনাথবাসী সকলোকে মই এটা অনুৰোধ জনাইছো, যিহেতু এইবাৰ পেণ্ডেমিক চিটুৱেশ্যন হৈছে, আমাৰ খুব ভিতৰত থকা অঞ্চলত থকা ছাত্ৰ-ছাত্ৰী বা অভিভাৱকসকলে হয়তো এই মেছেজ এতিয়ালৈকে পোৱা নাই। ইয়াক যাতে আপোনালোকে খুব শ্বেয়াৰ কৰি দিয়ক, যাতে তেওঁলোকক সুবিধা হয়, যাতে এই চাৰিদিন যি আমি দিছো, প্ৰথম দুদিন আনৰিজাৰ্ভ কেটেগৰী, 11 আৰু 13 ছেপ্টেম্বৰ, আৰু পিছৰ দুদিন 14 আৰু 15 ছেপ্টেম্বৰ ৰিজাৰ্ভ কেটেগৰী, যাতে ইয়াত আহি আমাৰ মহাবিদ্যালয়ত আহি News Desk Report, Biswanath Karbi Live. Pini adunthu abirta non angton pen arjuitha. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola Nilip block asai hem pen kahelo kilometer 1 suse Kirilangso alangsun kijui kelang kevang arat atum anta kecho kejun ahormu chepangthirkang-etsi keme pusi Nilip KFA aro atum ahin pen kachiningripon. Monit akai along ning ke-oi arni ta nanglerok titi ta do. Bonta ning keduk ning ke-oi aphan kachepameji adovai ke ning kacheparong thek henlo. Patumi labangso Kiri Langso alangsun along kepangthir asai keklempon Nilip Karbi Farmers Association aro amepu Bikrom Tokbi ahin pen japonsi tovar suding bap kepan rikang bap kapethiji aphan dovai ke-ap, bong sisa chet kepangrum, bong plastic aharnung keter do-an elong ahilik along kevarvet asai heihui keklempon. Nilip Karbi Farmers Association ahin pensi labangso asai dengponlo. Laso ahut kachetongdun lake klemrappet Nilip Karbi Farmers Association amepu Bikrom Tokbi, rap mepu Hundor Terang, kongchunbang Gostin Terang lapen ari asangho atum chelangsi bang 20 sose chetongsi anerlo porphai 1 pen arni kangsam porphai 4 an laso kepangthir asai klemponlo. Labangso Kiri Langso alangsun langmesen kangtui ingrup 27 an doji. Lapen labangso alangsun along an kedam kevang tebokhet lapen arni arve kachitibin ahem amandu ta do. Lasi labangso Kiri Langso alangsun keraikomji lapen kapangthir-etverji aphan pura Kiri Langso alangsun along kijui kevangji atum anta chepangthir kang-et pensi keme pusi Karbi Farmers Association ahin pen kapachinipon. Lasi labangso alangsun along la-an sose kepalang meji lapen kapematponji aphan pura Nilip MAC Pabitra Rongpi aphan sai kedengponji aphan ta kachiningripon. Klemrappet akorte, ate sai Nilip along sai kachotiki akorte atum asame pini dak kachetong, jitu nangkachetongdun akorte atum asame neli ahin pen choro ingtung, akhei alam atum ahem arit chi-o pen pini labangso Karbi sai kachotiki asong amse pangtang nang, mate Karbi sai kachotiki amilo amse ame ade pathepon nang pusi alangtum kamatha pen pini lam tongsekot pen kachiki chethan pen ladak atum along nangkachetong long apot nangtum aphan choro parpiklo. Lapen pini labangso asai keklem along nelitum aphan jakong horang nangkepidun akorte ingjir atum aphan seme nelitum Nilip Head Branch ahin pen alangtum aphan choro. Kardom, neli men Rupsing Singnar, nelitum ladak pini Nilip aro mate Nilip along sai kachotiki asong mate abitung pen nelitum ladak Rongkhelan picnic spot along nelitum penang ajir ding pen riso ejang atum kijui kelang adim along nelitum chinidunlo lapen arjudunlonglo, mane kelang adim ingramsu lapen hadak pangchir abang ave, atheke kijui kelang atum dopik sitame hadak pangchir atum kelang dai aphan thangnat kerap ave. Lasi pini nelitum sai kachotiki asong mate ladak Nilip aro abitung pen nelitum mathaponsi nelitum tongsekot pen chingrumponsi labangso adim along vanglo. Lasi labangso adim along kijui kelang atum aling sitame kevang pen kepangchir tekang-etji aphansi chiningrilo. Lapen pini ladak labangso picnic spot mate labangso Kiri Langso alangsun along nangkelang atovar along nelitum chetheklonglo, atheke tovar kedam kevang atovar sitame hengnopik. Pini ladak majok arleng kethe mate majok political sitame labangso atovar kijui kelang adim aphan kerapji aphan thangnat ta mathapon abang ave. Lasi jasemet chiningri ingtung, atheke ladak Nilip local MAC akehai Pabitra Rongpi lapen CEM sir lapen MLA lapen council along keja kethe keding atum aphan sitame chiningrilo, labangso nelitum Nilip along Kiri Langso alangsun mate labangso kijui kelang adim mate picnic spot along aphan sitame jasemet pen nelitum aphan matha pen labangso atovar mate labangso alangsun along mesen adim mesen atovar ke nangkepi aphansi chiningrilo lapen kijui kelang ahem mate labangso picnic spot kecho kejun ahem along sitame kesang adim hem sitame pini nelitum theklong, ladak arve lipra alongsi nelitum thekponlong lapen hala parai along ihum ahem dolang, hala ke aklong sitame labangso hem run clean lo, lasi lahai ahem puthot kepamatponji mate kepameponsi ani aphansi nelitum Nilip along sai kachotiki asong mate abitung pen local MAC lapen council along keja kethe keding CEM, EM pen chenglok MLA kadokave do-an aphan sitame kerap. Karbi Anglong Chokihola pen Onilson Rongphar report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adap abirta la-an pensi kangton-iklo. Kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme.